Bu gariban da köhür köhür öksürüyor. Doktora da götüremedik parasızlıktan. Beli de sigortasız çalışıyormuş. Hani dedim ki Akif Bey belki sen de vicdanını biraz olsun rahatlatmak istersin yani diye düşündüm. Yalnız bir dakika. Sigortayı Veli istemedi. Biz söyledik. Bu işin kazası var dedik. Ölümü var dedik. Yok illa parasını isterim diye tutturdu. Öyledir tabii Akif Bey'im. Bizler cahil insanlarız. Para tatlı gelmiştir. Emel hadi ablacığım gidiyoruz. Kızım bir dur darlanma. Bak Akif Bey halden anlayan bir insan. Al şunu. Burada 3-4 bin var. İşinizi görür. Hadi eyvallah. Allah razı olsun Akif Bey. Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa Tamam, versin Akif tamam. Bey. Asiye kızım dur.